Dai na de kalang bai anhte Karai Kasang a mungga hkam la na matu, Korinhtu ni kaw shakawn dat ai laika 1, daw kaba 2, kaji 9 kaw na 12 du hkra hti na n-gun lagaw la mayu hku re. Shing rai, ka da nga ai hte maren, myi e n mu na hte n na yu nna, masha myit hta n hkawn pru ai lam Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni a matu mara lajang da ai hpa rai timung, anhte tsun dan ga ai. Karai Kasang chyawm gaw, wenyi a lata hte ndai lam hte hpe anhte kaw shapraw shadan dan mi ai. Kaning rai nme law, dai wenyi gaw Karai Kasang a sung htum ai kaw du hkra, yawng mayawng hte hpe manaw yu nga ai. Masha hta rawng ai wenyi sha n rai yang gaw, masha hte seng ai hte hpe kadai wa chye lu a ta? Dai hte maren, Karai Kasang a wenyi sha n rai yang gaw, Karai Kasang hte seng ai hte hpe kade ai mung n chye lu nga ai. Anhte chyawm gaw, mungkan ga a wenyi hpe hkam la saga ai n rai. Karai Kasang e anhte hpe jaw da ai chyeju hpe anhte chye lu u ga, Karai Kasang kaw na wenyi hpe anhte hkam la saga ai. Dai ni anhte a shinggyim masha langai hkrai asak hkrun lam kaw e hpan lahkawng i, myu lahkawng, galoi mung, ndai hpan lahkawng, lam lahkawng nga hpe Karai Kasang gaw mungga hte galoi mung lam madun ya hku re. Yubak a mayam nga ai, dinghpring ai a mayam nga ai. Dai hte maren, anhte wenyi ngu mung, hpan lahkawng nga ai ye. Ya ndai daw kaji 12 kaw hti yu shaloi, anhte chyawm gaw mungkan ga a wenyi hpe hkam la saga ai n rai, mungkan ga a wenyi nga ai. Karai Kasang e anhte hpe jaw da ai chyeju hpe anhte chye lu u ga, Karai Kasang kaw na wenyi hpe anhte hkam la saga ai. Karai Kasang kaw na wenyi nga ai, mungkan ga kaw na wenyi nga, mungkan ga wenyi ngu gaw, wenyi chyasam, san seng chyoi pra wenyi n re ye, wenyi chyasam. Satan kaw na wenyi le, Satan kaw na wenyi, wenyi chyasam nga ai. Karai Kasang kaw na san seng chyoi pra wenyi nga ai. Nang ya, yubak a mayam ngu ai sha arai nga ni gaw, Karai Kasang kaw na wenyi n lu ai. Kaning re masha gaw Karai Kasang kaw na wenyi lu a ta? Anhte ndai Kasa laika daw kaba, ndai hpe jahkring mi tawn na i, Kasa laika daw kaba 2, kaji 38 kaw rawng ai i. Petru gaw myit malai lu nna, nanhte a yubak raw dat kau ya u ga, nanhte hkum shagu Yesu Hkristu a mying ningsang hta baptisma hkam la mu, shaloi Chyoi pra ai Wenyi ngu ai kumhpa gaw nanhte lu la na marin dai. Ndai Karai Kasang kaw na san seng chyoi pra wenyi hkam la lu ai masha ngu gaw, kaning re masha rai dang loi gaw, yubak a mayam naw tai ai ni n re ai. Myit malai lu nna, nanhte a yubak raw dat kau ya u ga, nanhte hkum shagu Yesu Hkristu a mying ningsang hta baptisma hkam la mu, yubak kaw na lawt lu ai. Yesu Hkristu a san seng chyoi pra wenyi hta baptisma hkam la ai ni, anhte gaw kaning re ni re ta? Roma laika daw ba 6, kaji 3, 4, kaji 6, 7, dai kaw tsun da sai. Anhte a kawng shingyan dingsa gaw, dai Madu hte rau wudang ntsa sat kau ai hkrum sai hpe anhte chye ga ai. Kaning rai nme law, anhte gaw yubak a mayam naw n tai nga sa na, ngu nna she yubak a hkum hpe shaza kau she dai wudang kaw Yesu hte rau si hkam sai, nga tsun ai. Dai majaw, yubak a mayam naw arai nga ni gaw, Karai Kasang kaw na san seng chyoi pra wenyi n lu la shi ai. Yesu Hkristu a sai hte yubak mahkra, hkritung yubak tawt lai yubak mahkra, htani htana raw dat yeng seng kau ya sai, nga na mungga ga shaka, htap ni hte htap ni, kalang hte kalang jaw da sai ye. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu a sai hte yubak mara tsep kawp lawt lu mat sai ni, san seng chyoi pra mat sai ni she, Karai Kasang kaw na san seng chyoi pra wenyi hpe hkam la ni re. Dai wa hpe gaw Karai Kasang a kashu kasha, wenyi masha nga na masat da ya. Ndai zawn re anhte a sak hkrun lam a matu Karai Kasang lajang da ya shaman chyeju ngu gaw, shinggyim masha na myi hte n mu lu ai. Shinggyim masha na na hte mung n na yu ai. Shinggyim masha na ndai myit hte mung n hkawn hkrang lu ai. Dai zawn ni hpe lajang da ya ai, nga na tsun ai. Myen hku nga jang gaw ndai, ကျမ်းစာလာသည်နှင့်အညီ ဘုရားသခင်ကို ချစ်သောသူတို့အဘို့ အလို့ငှာ ဘုရားသခင် ပြင်ဆင်တော်မူသောအရာတို့ကို လူမျက်စိဖြင့် မမြင်၊ နားဖြင့် မကြား၊ စိတ်နှလုံးဖြင့် မကြံစည်တတ်။ Shinggyim masha na myit hte mung n hkawn hkrang lu ai. Shinggyim masha na myi ningmu hte mung n mu lu ai. Shinggyim masha na na hte mung n na lu ai. Ndai zawn re hpe Karai Kasang shaman ya hpe, anhte wenyi masha hkam la ai re. Ya dai ni anhte gaw, hkye hkrang la let n lu ai yubak a mayam naw tai ai ten gaw, Satan a kashu kasha yubak a mayam re majaw, wenyi mung Karai Kasang kaw na san seng chyoi pra wenyi anhte gaw n lu la shi ai. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu hta baptisma hkam la sai anhte ni, Yesu a sai hte anhte a hkritung yubak tawt lai yubak yawng mayawng hte hpe htani htana raw dat yeng seng kau ya sai, ngu ai shani kaw nan gaw anhte san seng chyoi pra wenyi, Karai Kasang kaw na wenyi hkam la wenyi masha rai saga. Dai majaw, ndai Karai Kasang kaw na wenyi hkam la sai, wenyi masha rai masai, sumsing masha rai masai, anhte matu Karai Kasang lajang da ya shaman chyeju ngu gaw, anhte myi hte mu lu ai n re ai. Rai timung, dai ni anhte gaw, hkye hkrang la rai n lu ai ten mung, tinang na ningmu hte, tinang na ndai machye machyang hte, tinang na na hte na ai, tinang na myi hte mu lu ai, tinang na machye machyang hte hkawn hkrang ai, dai hpe sha anhte gaw hkam la chye ai ni rai nga ga re majaw, ya, wenyi masha rai mat sai hpang daw mung anhte gaw, dai zawn re myit naw rawng ga ai ye. Dai majaw gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngu ai, kaja wa tinang na myi hte, hpa baw taw, myi tut ni, ta tut, hkrum kadup jang she, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngu ai hku anhte chye na n re ye. Ya ndai lapran gaw ndai Myen mung a matu Karai Kasang bai gaw di ya nchyang mayam wa galai mung, makam masham hte seng na, loi ai lam, makam masham sak hkrun lam gaw sak hkrung ai ngu grai pyaw ai lam hpe chyu tsun ai ye. Dai gaw, makam masham sak hkrun lam hpa na yak taw ta? Makam masham sak hkrun lam gaw hpa na me n pyaw ta? Hpa na yak hkak a ta? Ngu le gaw, Karai Kasang a myit hpe n chye ai majaw re, nga na tsun ai ye. Karai Kasang a myit hpe chye ra ai. Makam masham sak hkrun lam ngu gaw, ndai Karai Kasang a myit hte anhte a myit hpe galoi mung, ndai Jinghpaw hku gara hku ngu na, Myen hku nga jang ndai kyi nyi e le yin da. Ga shadawn ma jan ndai tingse nga ai, tingse. Tingse ngu gaw, shi na tingse ndai, sumri i, tingse sumri, tingse jinghpa ngu na i, tingse sumri ngu na i, ndai kru kap ai nga ai, matsat kap ai nga ai, 12 kap ai du hkra nga ai i. Rai gaw, 12 kap ai mi rai rai, matsat kap ai mi rai rai, kru kap ai mi rai rai. Ndai atsawm sha ndai, shi na nsen hpe ra hkra lai, ndai hku na shakai ya ai ra ai i. Dai nsen hpe chye shakai ya sai nga jang gaw, grai madat pyaw ai. Aya ndai tingse ngu ya, Myen gumhpraw hku nga jang ya gaw, hkyam sa dagai gaw, mun 5 ram, mun 5 ram re pyi, i nga kun, n nga kun, n chye sai ye. Maning moi ning hkan e jaw gaw, mun 5 6 re gaw naw nga ai. Ya gaw, i naw nga kun jaw, n chye sai. Sen mi, yawm de gaw sen mi a lahta de hkrai rai mat wa sai ya gaw. Ding re, manu hkyam sa dagai gaw, ngu ga, sen mi ngu ga, rai ya ndai, maigan de na ni lang ai gaw, grai shanhte ndai, lu su ai ni re majaw, shanhte gaw ndai madum sumhpa hte she, tinang a sakan baw bungli galaw re majaw gaw, grai shagreng ai ye. Ya anhte Myen mung kaw na nga jang gaw, ndai, anhte yawng chye ai. Myen mung kaw na ndai, tingse ninghkring, moi gaw ndai, tsaw boi mu ngu ai, rai nga ai. Shi na, shalat kaw ta ya wa rang ya, Chitsan Mawng le, ye, Chitsan Mawng. Anhte Jinghpaw kaw na rang gaw, Lamai Naw Tawng rai nga, Lashu na rai nga, ngai hte grai hkau ai ye. Ndai Lamai Naw Tawng hte ndai Chitsan Mawng gaw moi ndai tsaw boi mu a tabe nan rai nga, shi dai yan hpe atsawm sha nan myit galu galang hte shalat ya, sharin achyin ya rai nga. Rai gaw ndai, anhte Hkau Naw Tawng wa gaw, nta buga de bai wa mat ai majaw gaw, tsan mat wa majaw, daram, Chitsan Mawng ram, gara hku na rai, n lu sharin la mat ai le i. Ndai Chitsan Mawng ngu gaw, ndai tsaw boi mu a hpaji mahkra lu sharin la ai, dai majaw ya gaw ram dik rai nga. Tim ya jaw gaw, ma ni mung grai ram ai grai law wa sai. Tsun mayu gaw, Chitsan Mawng hpe tsun mayu n re. Ya ndai Chitsan Mawng ngu ai, shi gaw ndai madum sumhpa hte she, sakan bau bungli hku na re majaw, dai madum sumhpa tingse hpe shi grai shagreng ai. Shi lang ai tingse gaw, Myen gumhpraw hku nang sen tsa lam tan ai, daram hpu hpe shi lang ai. Rai gaw, ya ga shadawn man sen 300 tan ai tingse lang ai ngu ga, sen 300 tan ai tingse mi rai timung, ndai shi nan dai tingse jinghpa hpe i, langai hte langai hpe madat pyaw hkra, nsen ra hkra, shakai da i, kyi nyi da lam n nga sa i nga jang gaw, le mun 5 sha tan ai tingse ram pyi madat n pyaw ai. Hpa n mai lang ai. Mun 5 tan sha rai timung, atsawm sha, shi na nsen hpe ra hkra, kyi nyi dat sai i nga jang gaw, madat pyaw ai ye. Rai timung, sen 300 tan ai rai timung, tingse jinghpa hpe atsawm sha, kyi nyi ai lam n nga sa yang gaw, n mai lang ai ye, hpa madat n pyaw. Dai majaw gaw, madum sumhpa ngu gaw mung ndai, payen nu mi rai rai, tingse mi rai rai, atsawm sha shi na kyi nyi ya ra, shaloi she, mai lang ai, madat hkam sha ni yawng a na hta e, grai myit gaw, grai na pyaw na ngawn ai hku na hkam sham ai, dai hte maren, dai ni anhte makam sham sak hkrun lam ngu mung, anhte myit hte Karai Kasang a myit hpe e, shakai ai yin dai, kyi nyi na dai ahkyak dagai nga na tsun ai ye. Ya dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai gaw ngu nga ga rai timung, anhte myit hte Karai Kasang a myit hpe anhte kyi nyi ai lam n nga ai, dai hku na sak hkrung ai law ai. Dai majaw gaw, anhte myi hte mu lu ai, ta tut, myi tut, mu lu ai apa nawng, atawng nawng, ding zawn rai jang she, anhte gaw shaman chyeju ngu hku chye na hkam sha ai. Ya Karai Kasang anhte matu hkyen lajang da ya shaman chyeju ngu gaw, myi e n mu na hte n na yu nna, masha myit hta n hkawn pru ai lam. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a shaman chyeju ngu gaw, anhte myi hte n mu lu ai, na hte n na lu, anhte myit hte n hkawn hkrang lu hpe she, Karai Kasang gaw lajang da ya re majaw, anhte myi hte mu lu ai mi rai rai, n mu lu mi rai rai, hkrum katup wa lam mahkra, byin wa lam mahkra gaw, Karai Kasang a chyeju re ngu hpe anhte gaw chye na hkam sha jang, grai ndai sasana hpang nawku hpung hpang hkan nang ai gaw grai kabu gara hte grai myit pyaw myit ngawn ai hte, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai myit hte anhte gaw hkan nang lu ai, nga na tsun ai. Anhte gaw ndai hkye hkrang la lu ngut sai hpang e mung, machyi makaw ngu n nga n re nga ai, maru mayak ngu n nga n re nga ai. Rai timung, Karai Kasang anhte matu lajang da ya shaman chyeju, myi hte n mu lu, na hte n na, myit hte n hkawn hkrang ai re majaw gaw, dai zawn re maru mayak a marang e, Karai Kasang anhte hpe, Karai Kasang a shaman chyeju hkrum katup na matu yaw shada lam re. Kastoman, anhte ndai Ruta a lam sawn yu ga. Ruta ngu mung, shi gaw ndai Moba mung na, Moba amyu shayi sha rai nga. Rai gaw ndai Moba mung ngu ai gaw, Moba amyu ngu gaw anhte yawng chye ye. Karai Kasang a shaman chyeju hte hpa n seng ai. Israela amyu sha ni hte mung hpa n daw tsat ai. Karai Kasang hte mung hpa n daw tsat ai. Garai shachye naw ai amyu ni, dagam dala dingnye hkrum ai amyu ni rai nga. Jan rai timung, myi madan htoi, ndai Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai, Naomi, hkan nu wa ni hte hkrum nna Naomi a kasha, Hkilyung jan tai wa ye. Aloi hkye hkrang la lu, Karai Kasang a kashu kasha tai wa lu. Israela amyu sha ni a aru arat gaw shang lawm wa lu. Shaman chyeju mungkan gaw du wa lu sai. Dai shaloi, hpa baw bai byin wa ta? Shi a ningrum ntau wa si mat sai. A mi gaw dagam dala hkrum ai amyu, dingnye hkrum ai amyu rai n chye, ya chye sai. Rai gaw ya Karai Kasang a aru arat rai nga Israela amyu sha ni a sai daw sai chyen gaw shang lawm lu sai, shaman chyeju mungkan gaw shang lawm lu sai. Ngu yang me, ya shi a ningrum ntau wa bai si mat wa rai jang gaw, n chye na na zawn rai wa ye. Ya dai ni nkau mi gaw, hkye hkrang la rai n lu ai shaloi pyi naw gaw grai pyu ai zawn ai na sak hkrung lu ai. Hkye hkrang la lu sai ngu hpang she me, grau na ru ai lam, yak ai lam, mayak mahkak, maru mayak, jam jau jam hkaw law wa zawn ai na, n chye na ai, nga na, dai hku na, myit kaw hkam sha ai hpung masha ni law law rai ga ai. Ya hte, ndai bat ni shawng, shani, bai mani sha naw du wa rai nga nngai mung, sasana sa ai, Nawng Chu myu ne rai nga ai, dai gaw, hkawng na bai, aya pa ya ndai, Karai Kasang Nchyang Yam Sara ba, uksu pak wa hku na lam matun ya hte marang, ndai, kwaya hpung ni kayat da ndai, Yesu mungkan hpe hkye hkrang la na Yesu shangai wa ndai, yup shin pya na, ndai mungga sa tsun ai, grai kabu ma ai, grai chye na ma ai. Ma ni mung kalang anhte sa tim dai zaka n pya ai, dai rai n du ai. Dai loi mung, mungga madat ai ni grai kabu rai timung, anhte wa mat ai hpang shani gaw, ndai kaga nawku hpung ni sa ma ai da, ndai AG hpung ni sa na she, bai sa tsun ma ai. Anhte gaw, nang Chyum laika kaw rawng ai Yesu Hkristu a sai hte hkritung yubak tawt lai yubak mahkra hta na rawt dat yeng seng kau ya sai. Yubak ngu anhte n lu sai. Anhte gaw yubak a mayam tai yu sai. Rai timung, ya gaw yubak a mayam n rai sai. Dinghpring ai mayam rai sai, nga na mungga gaw grai tsun da sai ye, dai hpe anhte gaw mungga kaw na hte maren sa tsun dan ai. Grai kabu sai. Rai yang, anhte wa mat ai hte, i ji na ni bai sa na, shinggyim masha me ging na me yubak n lu na, dai yubak n lu ai, yubak ngu n lu sai, nga na dai hkan tsun ai dai ni gaw, masu magaw ai hpung ni re, sadi mu, sum madat mu, dai hkrit hpa re, nga na bai sa tsun ai nga ye. Dan na, shanhte yawng gaw bai, a, rai nga, rai nga, shinggyim masha me yubak she lu law, bai rai mat ai. E dan ai na, Satan wa grai gasat gala hkrum ai. E dai gaw, ndai mungga lu la ai, anhte na brother rai sai rai nga, shi mung Lahu rai nga. Shi mung ndai hkye hkrang la lu ngut ai hpang she, manu mana machyi kaba hkrum mat wa, ndai le hpyat ai la, le hpyan mat ai, ga pyi n mai shaga mat ai, hkawm mung n mai hkawm mat ai. Dai zawn re byin jang she, grau na dai buga na ni mung, gai yu, mara n lu sai, nga na, hpaw ai mungga hpe madat ai ni ya yu, daw cha sai n rai ye, yu, mi a majing sha re masha ya yu, le hpyat sai. Ai, dai na hkye hkrang la lu sai nga me, Karai Kasang sha rai sai nga me, gara hku na dai hku byin na lam nga i taw, yu, mi pyi a kaja hta re ya mungga dai madat jang yu, dai hku byin wa sai n rai ye. E, dai majaw gaw, hkrit ra ai, Karai Kasang mungga ngu ai, dan re mara n lu sai nga hkan tsun ai hpe, anhte hpang ai maglam sadi mu, dai n re ai, dai masu ai hkawm ai ni hte re, dai ni Satan hte re, nga na tsun jang, shi myit kaw mung, a, rai nga ai, ngai a majing malang re masha me ya, ndai mungga hkam la jang me ya, ndai zawn e byin wa na shi mung dai hku n chye na wa lam, byin na myit kaw Satan masu hkrum wa lam, anhte ngai shi hpe atsawm sha mungga ngai hte ngai sa tsun dan na, ya ndai ngu gaw, si na ana n re, Karai Kasang a hpung kangdan tawng na matu she re, ngu na shi hpe bai sa tsun na kyu sa hpyi yang shi gaw, aw, rai nga ai, sara, ngai Satan a masu hkrum ai. Satan a nsen hpe ngai tsawm sha madat la na, Satan a ga hpe madat mat ai wa she rai nga ai, nga na, shi gaw, dai hku bai tsun pru wa ye. Hpa majaw, man ya laksa le dai hku, shi dai hku tsun rau, ngai shi hpe tsawm sha mungga tsun dan na, akyu hpyi kau da ya, a mai mat la, a hkam a ja, ga mung n mai shaga mat, rawt mung n mai rawt mat re masha, ngai tsawm sha mungga tsun da, akyu hpyi da ya rai jang yu, hkawm ai, ya gaw, ga mung lu shaga mat sai, hkawm mung lu hkawm mat sai ya, chyai htau pan n ra ya ndai, bawng na rai, n-gun n rawng ai majaw, daw hkrawng e, daw hkrawng, daw hkrawng hte sha lu hkawm ai ya shi, ga mung tsawm mai shaga mat sai. Ma ni gaw ga mung n lu shaga mat ai da, yup ra kaw na n lu rawt mat ai da. Dai yu, ndai lak, man na laksa dai hku byin na shi, Satan a bai masu hkrum na, masha ni tsun ai ga bai kam rai na, a, rai nga nga na, ai hku na myit daw myit hten mat na re gaw, anhte sa ang ai. Dai tsawm sha she tsun kau da, mungga n-gun jaw da, kyu hpyi kau da yang yu, mai mat da, hkam ja wa. Tsun mayu gaw, yan e Ruta a asak hkrun lam mung yu, na Karai Kasang kashu kasha rai sai, Israela amyu sha ni a ru rat gaw, shang lawm lu sai nga jang she me yu, madu wa bai si mat, n chye na na zawn, rai timung, dai zawn re marang e, nang tsun da hte maren, Karai Kasang anhte matu lajang da ya shaman chyeju gaw myi hte mung n mu lu ai, na hte mung n na lu ai, masha myit hte mung n hkawn hkrang, n hkawn pru lu ai hpe Karai Kasang gaw lajang da ya ai, nga hte maren yu. Ruta asak hkrun lam mung, ya n chye na na zawn rai tim yu. Hpang gaw gaja wa gaw Karai Kasang a ga shaka nga Betlehem de, Naomi a hpang dai hku, hpa myit mada shara n nga tim dai hku hkan mat wa lu yu. Gaja wa, mauhpa, Boza hte bai hkungran lu na, mungkan hpe hkye hkrang la na, hkye hkrang la matu Yesu Hkristu a aru arat hpe shangai chyinghkai lu ai, shangai chyinghkai kanu, tai lu yin, tai lu yin, tai lu ai. Bai na, sara nu wa ni, Dawi hkawhkam a asak hkrun lam hpe mu yu ga. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni a matu, Israela mungdan hpe up hkang na matu hkawhkam nga na, namman rai n jaw ya, ga shaka rai n jaw ai ten, Dawi a asak hkrun lam gaw, maru mayak ngu ai n nga ai, Jam jau jam hkaw ngu n nga ai re shi gaw. Sak mung naw kaji ai. Ya Karai Kasang gaw shi hpe dai hku na ga shaka jaw ngut ai hpang ai hte yaw, shi hpe sat na nat na pru wa ai, jam jau jam hkaw pru wa, ahpyen law wa. Hpang htum gaw yaw, Dawi ngu Karai Kasang anhte matu kaja wa, gawde da ya hkawhkam wa re, ndai Dawi a majaw anhte sak hkrung lu ai, Dawi a majaw anhte shaman chyeju lu ai, nga na hpang e, Dawi a hpang hkan nang wa ai hpyen du, hpyen bu ni pyi naw, hpang htum ai kaning re hkrum wa ta? Ziklat, Ziklat, Ziklat mare wan nat kau ai hkrum ai shaloi, Dawi hpe nlung hte kabai sat mayu wa. Rai timung, Dawi a sak hkrun lam gaw n chye na na zawn re byin pru wa timung, Dawi a matu mung, dai Ziklat mare nat hkat kau hkrum ai marang e gaw, grau na kaja dik htum ai, Karai Kasang shi hpe jaw da ga shaka ga ndat hte maren, myi hte n mu lu ai, na hte n na yu, shinggyim myit hte n hkawn hkrang lu ai mauhpa, ndai Hebyung hkawhkam htingnu gaw, Karai Kasang gaw Dawi hpe simsa dagai hku na, dai gaw dung lu na shaman chyeju, hkam la lu ai chyeju jaw ya. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte makam masham sak hkrun lam gaw ai, makam masham sak hkrun lam ngu ai, Karai Kasang a myit hte anhte myit hpe e kyi nyi ya ai, dai re. Anhte myit hte sha hkam sha na, nawku hpung hpang hkan ga, ndai sasana hpang hkan ga nga jang, n chye na ai, n chye na. Hpa baw majaw, anhte myit hte n mu lu ai, anhte na hte n na yu, anhte myit hte n hkawn hkrang lu ai hpe she Karai Kasang gaw lajang da ya re majaw, anhte myit hte hkan nang ga, anhte ningmu hte she anhte hkan nang ga, anhte myit hkam sha na she hkan nang ga nga jang, n mai byin ai. Hpang jahtum gaw, hkau pyan mat na sha re, anhte gaw. Ya dai ni, anu wa ni a sak hkrun lam kaw mung, ndai mungga hte maren kaja wa, myi hte n mu lu, na hte n na lu ai, shinggyim myit hte n hkawn hkrang lu ai lam, Karai Kasang lajang da ya, chyeju hkam la lu ai. Ngai mung ndai hkye hkrang la lu ai hpang, n chye na ai, shinggyim masha na myit hte n chye na law law nga, law law nga, law law hkrum hkra ai. Dawi hkawhkam a sak hkrun lam zawn, Yawsep a sak hkrun lam zawn, n chye na lu ai, hkrum hkra lam law law nga. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte myi hte n mu lu, na hte n na lu, shinggyim myit hte n hkawn hkrang lu hpe she shaman ya nga hte maren, ya, dai hku hpa n chye na timung, tinang na myit hte n chye na ai, tinang na myit hte n chye hkam sha nan nga ai rai timung, n dang hkam sha nan nga ai rai timung, dai hpe e, dai hku tawn kaw nna, Karai Kasang nchyang yam ni lam dun ya mungga hpan dai hku n chye na tim dai hku hkan nang wa shaloi gaw, shaman chyeju, shaman chyeju mauhpa re. Ya, ma lahkawng rai nga ye, hkam awng hte dija hkan nau re. A hkam awng mung, n ging dan timung, Karai Kasang nchyang yam wa naw nga ten kaw nan, Yangon na Chyum jawng gaw, Karai Kasang nchyang yam wa gaw, sa nga lu ai, makam masham sharin la lu ai. Ya Karai Kasang nchyang yam wa n nga mat wa timung, ma ni ndai, hkam awng gaw, matpungtin sak 18 ning hpring na, matpungtin bai galai ra rim jaw, Muse de wa na, matpungtin wa galai la yu wa. Nang gaw kanau hte shan nau hkawng, kanau mung Yangon kaw nga mayu law nga na, shan nau hkawng, wo, Sarama kaba gaw chyeju raw hpyi ma ai. Sarama kaba mung, nan nau hkawng yu wa mu. Ya shan nau hkawng le Yangon kaw rai nga. Shan nau hkawng ya hpa n ging dan timung ya, dai zawn e sasana gaw, ka ahkrang gaw shang lawm lu ai. Ya ndai bat pran ramma shinhpawng galaw wa gaw, made ja mung tingnyang up galaw pru wa. Ai, hkam sha yi myit hta, anu wa ni dai zawn e shinggyim sha tai na lam n nga, masha man e tsap lu na, amyu hpan man n re. Rai timung, kaning re ru ai yak ai, kaning re matsan shan re, kaning re mi hkrum hkra timung, Karai Kasang gaw anu wa ni myi hte n mu lu ai, anu na hte n na lu ai, anu myit hte n hkawn hkrang lu ai lam hpe she Karai Kasang gaw shaman da ya nga rim majaw, ndai shaman chyeju mungkan ngu gaw, nawku hpung Karai Kasang nchyang yam, anhte shaman chyeju a apawt aru rim majaw gaw, Hpa mi rai tim, n rai tim, n chye na ai timung, dai hku na hkan nang wa jang gaw, gaja wa Karai Kasang mauhpa shaman chyeju mungkan gaw sak hkrung lu ai re. Ya, ndai mungga ga shaka, nawku hpung a ga shaka, Karai Kasang nchyang yam ai hpe jaw da ga shaka hte maren, hpa n rai tim ngai mung, masha law law hpe mungga htawn tsun sakse hkam lu ai. Aya hten dai Yeni de mung bai sa na dai kaw mung, dai kaw mung manu mana hkum pat ai lam byin wa ai ya wa. Karai Kasang bungli galaw jang, galoi mung Satan bungli galaw ai. Yeni kaw mung ma ni 200 jan mungga madat na grai kabu rai na, shanhte a hte bai mungga hpang gara ai, mungga bai wa tsun ya nga na, tsun wa majaw, kaja sai, tsun dai gaw tsawm sha bai, yawng bai tsawm sha hkam la ga, ya hte anhte sharin hpawng galaw shara gaw, mandat gap na bai mungga hkam la ga, ngu na, hkyen mu ngu na rai nhtoi gaw, dai hpung up sara ni nan sa na, KBC hta lai na kaga sara kadai ma n mai shang ai, kadai ma na gaw sa na lam ma n nga, mungga tsun na lam ma n nga, nanhte madat na lam ma n nga. Dai nanhte dai mungga de madat sa i nga jang, nawku hpung na gaw shapraw kaw na, nga na, dai gaw EC zuphpawng ni sa galaw ai, dan na hkum pat ai. Dai zawn de byin ma wa. Dan jang gaw, dai gaw n mai galaw nga jang gaw, anhte brother ni nta rai nga, ya sara Awng Seng Li ni sun gaw, grai kaba gaw namsi sun rai nga ai. Dai gaw mandat gap mu ngu. Anhte na shanhte dai gaw mandat gap ai. Anhte anhte lung wa nhtoi gaw, jahkrit da re majaw gaw, gaja wa mungga tsawm n kam ai ni gaw hkrit mat ai ye, hkrit mat na n kwi sa. Dai gaw 3 na 2 ya, anhte bai wa galaw nhtoi gaw, 50 jan bai sa wa. Dai ni gaw gaja wa nan mungga hpe gwi gwi, ndai gaw Karai Kasang tengman ai mungga re nga na shanhte gaw hkam la ni sha sa wa hkawt ra nga. Dai zawn de, Satan e gasat gala mung hkrum ai, tinghpa marai ya dai gaw mung, nawku hpung byin tai wa na sha rai sai ye de, dai gaw sara dat na matu lajang nga sai hku re. Pai na ya ndai, mana sha anhte wa ndai, Lahku mare kaw mung, dai hku na, sa hkum pat ai lam nga timung, ndai lak gaw grau na shanhte, ndai sara kaba Uksubak woi galaw ai ndai kantata hpe yu ai marang e, pai na sara kaba Uksubak mungga mung kadun ni shanhte lu na majaw grau na asan na chye na. Dai majaw nye myit hta mung grau hkam sha, gaja wa Karai Kasang a shaman chyeju, anhte a shaman chyeju apawt aru gaw, nawku hpung Karai Kasang nchyang yam re. Ndai lak grau na hkam sha, anhte gade hkan tsun timung, daram n chye na. Aya dai Karai Kasang a nchyang yam wa yu ndai kantata madun ai hte, kachyi mi kadun mi sha, Roma laika daw ba 3 kaji 23, 24, dai hpe kachyi mi shaleng dan ai sha re. Rai tim shanhte grau chye na. Dai majaw sara kaba Uksubak galoi mung tsun ai. Anhte 100 lang galaw ai hte Yesu kalang galaw gaw gara hku n mai shadawn ai. Anhte shaman chyeju mungkan ngu gaw, nawku hpung Karai Kasang nchyang yam re. Shaman chyeju apawt aru ngu gaw, nawku hpung Karai Kasang nchyang yam re. Gaja wa teng ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya dai ni, anhte sak hkrun lam kaw e, ru ai yak ai, du pru wa tim, n chye na na zawn e pru timung, Karai Kasang gaw anhte hpe jahten sharum yu na n re ye. Yeremi laika daw kaba 29, kaji 11 kaw mung, Karai Kasang anhte hpe kaning nga n-gun jaw da ta? Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra, ngwi pyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Anhte a matu jahten jabya na matu n re i, Karai Kasang anhte matu myit da lam ngu gaw, anhte matu hten byak wa gaw, galoi Karai Kasang anhte matu n myit ai. Karai Kasang anhte matu myit da ya ngu gaw, hpa baw rai ta? Galoi mung Karai Kasang anhte matu myit da ya ngu gaw, ngwi pyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Karai Kasang gaw anhte matu ngwi pyaw lam, hkum tsup lam, chyeju hpring na lam sha myit ya Karai Kasang she re. Rai timung ya, Satan gaw dai ni anhte hpe lang lang ru wa, yak wa rai jang, jam jau jam hkaw hkrum wa jang, Karai Kasang gaw anhte hpe n ra sharawng mat sam sai, jahten jabya mayu sam sai, kabai kau sam sai, n re. Mungga gaw teng ai, Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam htawm hpang e lu la hkra, ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Anhte matu ngwipyaw lam sha galaw ya Karai Kasang re. Dai hpe anhte chye na ra. Dai majaw ya, Ruta a asak hkrun lam mung, ya madu wa si mat ai, n chye na na zawn re byin wa timung, hpa marai, Karai Kasang gaw, dai madu wa n si yang gaw, yu, Betlehem de du wa na lam n nga. Dai Moba mung gaw pyaw taw na rai nga. Dan yang gaw, Moba mung gaw hkring mat yang hpyen za na, dai sha re. Dawi a matu mung dai hte maren, Ziklag mare gaw Dawi sha a pyaw taw nga dingsa gaw, Karai Kasang shi matu lajang da ya ai Hebron hkawhkam htingnu gaw n mai du wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam mung, anhte a myit mang yaw shada lam kaw e hkum hkum tsup tsup, apyaw alaw, apyaw angawn rai taw nga sa ing a jang gaw, Karai Kasang hte gara hkum anhte n mai hkrum katup wa, Karai Kasang anhte matu lajang da ya shaman chyeju anhte gara hkum mung n mai hkam la wa ai. Dai majaw, Ruta a matu, madu wa si hkrum mat dai mung, Karai Kasang gaw Ruta hpe jahten shaza mayu n re. Grau na kaja du htum ai Betlehem gaw, Boaza hte hkungran na, mungkan hpe hkye hkrang la na, hkye hkrang la matu Yesu Hkristu a ru rat hpe shangai chyinghkai ai, shangai chyinghkai kanu shatai na matu, dai hku shi byin dat ai sha re. Dawi a matu mung Ziklag mare nat jahkrat kau ya hkrum ai ngu gaw, Dawi a matu grau na kaja dik htum, hkum tsup dik htum, ngwipyaw dik htum, hkrit hkam dik htum, Hebron nuk ndai hkawhkam htingnu lajang da ya mayu majaw sha re. Dai hte maren, dai ni anhte asak hkrun lam mung, Karai Kasang gaw anhte hpe yak hkak ai lam, myit kaji karen na zawn re, jam jau jam hkaw, machyi makaw jahkrum ya ngu mung, anhte matu Karai Kasang galoi mung ngwipyaw ai lam sha galaw ya, hkum tsup ai chyeju sha galaw ya lam hpe hkam sha shangun mayu majaw sha re. Dai majaw anhte san sha chye na ra na gaw, Karai Kasang nye matu, an wa nye matu, anhte matu lajang da ya chyeju ngu gaw, Karai Kasang a mungga hte akyu hpyi ai a gawp e, shi shachyoi shapra nga ai majaw, dai hpe shakawn kungdawn ga hte hkam la a yang gaw, hpa rai timung, gang kau mai ai n rai. Karai Kasang anhte matu jahkrum dat ai e, hkrum katup dat ai, anhte gaw hkrum katup wa ai, mu hkrum ai lam mahkra gaw, ndai gaw tsun da sai. Karai Kasang a mungga hte akyu hpyi ai a gawp e, shachyoi shapra nga ai majaw, dai hpe shakawn kungdawn ga hte, shakawn kungdawn ga hte hkam la a yang gaw, hpa rai timung, gang kau na, kabai kau na, n kaja langai mi ma n nga ai, nga na tsun da. Mahkra kaja hkrai re, mahkra kaja hkrai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, Satan ngu gaw anhte hpe galoi mung shaman chyeju n lu na matu, amyu myu hku na myit daw myit hten ai lam hpe jaw bang ai, jahten sharun ai, Karai Kasang hte tsan gang mat wa na matu, anhte myit hpe galoi mung amyu myu jaw bang ai. Dai majaw anhte gaw mungga teng man ai, mungga gaw Karai Kasang a myit re majaw, ndai mungga hte anhte myit hpe kyi nyi ya ra. Dai shaloi gaw, hpa mi rai timung, Karai Kasang a myit nga jang gaw, mahkra chyeju re ngu hpe hkam la jang, mahkra kaja hkrai re. Dai kaw e Karai Kasang anhte hpe mauhpa shaman ji jaw ai lam ndai mungga hte mung lam matut ya hku re. Myen hku gaw kaning nga ta ngu le gaw, ndai Chyum daw na hpe e. ဘုရားသခင် ဖန်ဆင်းတော်မူသမျှသည် သုံးစရာကောင်း၏။ ကျေးဇူးတော်ကို သိသောစိတ်နှင့် ခံယူလျှင် အဘယ်အရာကိုမျှ မပယ်မရှောင်ရ။ အကြောင်းမူကား၊ ဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တရားတော်အားဖြင့်၎င်း၊ ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်၎င်း၊ အရာရာတို့သည် စင်ကြယ်လျက်ရှိကြ၏။ Karai Kasang a myit hkam sha jang, Karai Kasang a myit hku hkam la ga nga jang gaw, kabai kaw na hpa n nga, n kaja hpa n nga, mahkra chyeju re ngu hpe, dai kaw mung lam matut ya ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, gara gaw Karai Kasang kaw na du wa ai nsen re kun, gara gaw Karai Kasang kaw na n re kun ngu hpe anhte galoi mung chye na ginhka na matu, mungga hte Karai Kasang anhte hpe galoi mung lam matut ya majaw, chyeju shakawn ai hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, akyu hpyi la ga. Chyeju Madu wa Karai Kasang e, Karai Kasang wa hpe chyeju dum shakawn ma ai re. Dai ni anhte gaw prat tup, anhte a myi hte mu lu ai, anhte na hte na lu ai, anhte myit hte hkawn hkran lu ai hpe sha, anhte gaw Karai Kasang a shaman chyeju ngu nna, chye na, hkam sha na, sak hkrung wa ai ni rai ga re majaw, ya dai ni, Karai Kasang a tengman ai mungga lu la sai, Yesu hpe lu la sai, nga timung, mungkan kaw kaba dik htum ai Karai Kasang a shaman chyeju hkam la saga ai ni rai timung, Karai Kasang a myit hpe n chye hkam sha ga re majaw, kaja wa anhte myi hte mu lu tatut byin pru wa jang she shaman chyeju ngu shadu ai. Anhte myit hku na, anhte gaw n kaja ngu na hkam sha jang gaw, n kaja hku hkap la gaw ai, kaja ngu hku myit la jang, kaja ngu na hkam sha dai gaw makam masham n re. Karai Kasang anhte matu lajang da ya shaman chyeju ngu gaw, shinggyim masha na myi hte n mu lu ai, shinggyim masha na na hte n na lu ai, shinggyim masha na myit hte n hkawn hkrang lu ai hpe she lajang da ya Karai Kasang re. Ruth a sak hkrun lam hpe yu ga nga yang mung, shi gaw Karai shi hpe naw ai Karai Kasang hte hpa n seng ai, Israela amyu sha ni aru arat hte hpa n seng ai, dingnye hkrum na, dagam dala hkrum na amyu re. Rai timung, Naomi hkan nu wa ni a dum nta masha tai wa lu ai, Naomi a kanam tai lu marang e gaw, mahkra chye lu sai, shaman chyeju mungkan kaw du wa lu sai. Shaloi, madu wa si mat wa, n chye na na zawn e byin wa ai. Rai timung, dai madu wa naw nga yang gaw, Betlehem kaw Karai Kasang lajang da ya shaman chyeju hpe gara hku mung n mai hkam sha ai, Moba mung kaw pyaw taw na ahkring gaw mahkra hten za hkrum na sha re ai. Dai majaw, shi madu wa dai zawn e si mat wa ngu gaw, chyahten shadut sharun kau mayu na n rai. Dai marang e she Betlehem kaw Karai Kasang lajang da ya shaman chyeju hkam la na matu re. Dai majaw, Betlehem de du wa nna, gaja wa mungkan hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a aru arap hpe shangai chyinghkai lu ai, shangai chyinghkai kanu tai wa lu shaman chyeju hkam la ai. Dawi hkawhkam a sak hkrun lam mung, Ziklag mare nat kau ya ngu gaw, jahten sharun mayu na n rai. Grau na Karai Kasang a ga shaka ga ndat jaw da ai, Hebrun hkawhkam htingnu kaw, simsa dagai hku, hkum tsup dagai hku, ngwipyaw dagai hku, Karai Kasang shaman ni hpring tsup lu chye jaw mayu majaw re. Dai ni anau ni a sak hkrun lam kaw mung, machyi makaw hkrum wa, ru ai yak ai, dai zawn e hkrum wa ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe jahten sharun na matu n rai. Dai a marang e Karai Kasang a myit hte anhte myit hpe e, kyi nyi dat ai shaloi, Karai Kasang mauhpa anhte matu shaman chyeju lajang da ya hpe hkam sha na matu re lam hpe, dana de mung kalang bai mungga hte lam matut ya majaw chyeju dum ai. Matut na naw nga ma sak hkrun lam mahkra, anhte myit hte Karai Kasang myit hpe galoi mung, anhte kyi nyi nna matut mahkai na sak hkrung chye kashu kasha ni langai hkrai shapyin da ya myit ga. Matut na shawng lam mahkra, Wa Karai Kasang a lam dum lakwan ai chyeju hkam la lu kashu kasha ni langai hkrai shapyin da ya myit ga. Ndai lamang kaw shang lawm nga kashu kasha langai hkrai ntsa mauhpa, Karai Kasang na mungga ga shaka shaman chyeju hpring tsup ai chyeju shaman ya myit ga. Hkam la lu chyeju mahkra hpe shakawn karaw sha-a let, naw ngam nga sak hkrun lam mahkra Wa ta hta chyeju shakawn kyu na hpyi ap nawng ga yang, Dai hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta kabu gara chyeju shakawn akyu ra hpyi ap nawng ai sang Madu, chyeju Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.